Issittormiut unammiuaarneranni ullut pingajussaat ullumi ingerlanneqarpoq. Nunaqqatigullu suli medaljennallattaartuarsinnarput. Aataali. Ja. Unnuk manna aliikkusersuinermik timersornernillu takusaqartassaagut medaljennassimasunillu aamma pulaartoqartarumaarluta. Kuluup isaanniit aallartippoq, isiginnaarluarisi. Unnuk manna aallarniutigissavarput snowboard. Tassa snowboardimi unamminermi nunarput ullumi medaljennappoq. Slopestylemi unamminermi Jonas Strømsted kuultinnappoq, Kira Lennertilu bronzinnalluni. Nukittuumik piumassuseqarpasilluni sisuvoq. Let's make some noise for Kununnguaq. Ja, balancegissaaq. Balance. Gissaaq. Napaniallorik. Napaniallorik. Aap, napaniallorik assut. Aap, ja. Kusanarluinnaqqissaartumik tassa tingallanni silaannakkoornini tyngdekrafti atorlugu tingallappoq. Method grab. Method grab-erpoq. Twistilaarlugu. Equtilaarlugu. Equtilaarlugu. Immaqa kalaallisut utaqqiisaa atsersooriorsinnaavagut aamma. Uanga eqqarsarnikuuvunga imaattoq. Assiliisartunngussagaluaruma taava rammiliortarlunga assit nivinngartarneranut. Ala. Ingerlaqqiinnarpoq. Piumassusigissaarpoq. Inngilluinnartumik ingerlaarpoq. Make some noise for Henrik! Wow! On the flip. Soorluuna medaljemik allamik takusinnaassalluta. Tassa neriuutigilluinnarparput tamanna. Qiianerit qanoq ingerlava? Aaqqilerpit? Naa. Suli. Seqineq kissaallanneq malunnarsigaluarpoq. Ia. Nikorfalluni iluaqutaavoq. Aap. Next rider is from Team Greenland. Give it up for Jonas Strømsted. Akka. Sejlsinnarluni 360-mi anillappoq. Tingallangaatsiarluni. Backside lip slide. Ooh. 270 backward. Da, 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 da. Oh, oh. Den er hjem. Wow, den er hjem. Qanilliallak. Qiiaammeqaanga. Naak sila kiakkaluaqisoq. Ja. Johan, qanormaa taasarpaat cork? Corkiunngitsoq kisianni siumoorluni 720-erpoq. Misty. Misty 720 indie grabberunarlugu. Tassa ullumikkut trickseq tupinnarnerpaaq takoqqammerparput Jonas Strømsted Kalaallit Nunaanninngaanneersoq. Ja. Maannakkut pulaartoqarpugut, Kira Lennert tikilluarit aamma Mathias Mark tikilluarit. Qujan. Siullermik Kira, ilanngutassiami takunngikkaluarpatsi, kisianni ullumikkut unamminerit qanoq nalilersinnaaviuk? Nuannertorujussuuvoq. Aap. Kisianni aamma pissanganalaarluni. Kisianni, ja, nuannerpoq. Bronzinnapputit. Suu. Takusinnaavarput aajuna napisimavoq assat. Qanoq ilillutit taamatut napeqqasoq? Taama piumassuseqartigisinnaavit bronzinnattuinnanngorlutit. Qanoq. Trænernikuugatta ullut tamaasa. Taava qaqitsinerluni napeqqalluni. Ilaatigissaguma avigit. Aamma aana maaniissaqatta ila isersimaqatigaarput Mathias Mark. Siullermik ilisimatitsissutigissavarput apersuineq tassa qallunaatut ingerlassammat. Mathias, du vandt en sølv og en bronze i går. Ja. Og hvordan gik det i dag? I dag? Ja. Og det gik ikke særlig godt. Under træningen, så skulle jeg lige ned og besøge jorden, så jeg fik lige et slag i øjet. Fik to sten, så. Men ellers så havde vi det meget sjovt og hyggede os. Jeg kom op på bakken igen og heppede på de andre. Okay. Men du vandt en sølv og en bronze i går. Hvordan var det? Ja, fedt. Altid fedt at vinde, jo. Ja. Og så bare at se niveauet er steget så meget siden sidste gang, og børnene er bare blevet sindssyge. Så vi hygger os bare, vi havde det bare sjovt, og det er egentlig bare det vigtigste for os, synes jeg. Eller i hvert fald for mig. Ja, dejligt. Og hvor meget har du trænet op til AWG 2016? I den her sæson har vi ikke trænet særlig meget. Vi har ikke haft sne, vi har ikke haft mulighed for det, men hver gang der er faldet noget sne, så er vi gået ud, samlet det sne, der var, og så bare sat noget op og hygget os. Okay. Gjorde det ondt? Ja. Ja. Hvornår er du så kampklar igen? I morgen, hvis jeg må. I morgen? Ja. Okay. Hvad skal I i morgen? I morgen, der har vi bordercross, men jeg må ikke deltage alene. Jeg blev trukket ud af AWG, så. Nå. Nå. Men så er der de andre konkurrencer, så. Okay. Jeps. Ja. Kira Lennert, aatsaannguaq nipaqanngitsoorsimagavit. Ja. Apeqqutigeqqissavarput ullumikkut unamminerit qanoq nalersinnaaviuk? Pissanganarpoq kisianni nuannertorujussuulluni. Suu. Takusinnaavara assat napisimasoq. Qanoq ilillutit taava piumassuseqarsinnaavit taamatut napeqqasoq bronzinnassutigalugulu? Tassali trænernikuugama. Taava, ja, AWG-mut ilaarusukkama. Suu. Taama annernarpa unammigavit? Nej, annernanngilaq, kisianni mianersorpunga. Ja. Taava ullut tulliuttuni unamminissatit qanoq takorloorpigit? Aqagu unammineq una kingulleq. Aa. Taava takorloorpara nuannissasoq kisianni pissanganarlugu. Qanoq neriuuteqarpit? Kuultinnassalluni. Ja, kuultinnakkusuppoq. Markimita, Mathiasimita. Illimita, medaljat, ippassaq tassa taava medaljannerputit. Hvad så? De næste par dage? Det er den sidste konkurrence i morgen, og den får jeg desværre ikke lov til at deltage i alene. Så jeg må ikke engang deltage, selvom jeg virkelig gerne vil. Ja. Men så har vi en tur til Norge her den 1. april, hvor vi skal deltage til de danske mesterskaber, hvor jeg skal gøre mit bedste. Okay. Hvad er dine forventninger til det? Til DM? Ja. Hygge. Møde alle de andre danske snowboardere, som vi plejer at ses med hvert år, og så få det bedste ud af det og få filmet noget. Ja. Og du har vel også mødt mange udenlandske her i Nuuk under AWG. Har du fået nogle nye venner? Ja, mange. Ja. Det er jo, altså, snowboard, man er jo venner, selvom man ikke engang kender hinanden, fordi vi bare kører snowboard. Så kører man forbi hinanden og siger, "Ah, det var et fedt trick." Bare, "Åh, det var fedt," og så er man bare venner derfra. Ja. Qujanaq. Ja, maannakkullu inuusuttunnguaq Uiloq Slettemark ippassaq Piarlernimi. Ukaleq. Ukaleq Slettemark ippassaq Piarlernimi kuultinnappoq ullumilu aamma unammeqqilluni. Ukaleq Slettemark 4 kilometerit biathlonimik unammereerluni qasuersaarpoq. Jeg synes, det gik godt. Jeg var rolig, og jeg skød godt, synes jeg selv. Imminut tatiginera amigaataanngilaq. Det er selvfølgelig spændende, men jeg synes, jeg gik så godt. Isumaqarpunga ingerlalluarlunga, eqqissisimavunga igeriaqattaarluarlungalu. Issimili utaqqiinarusunngilaq. Dommerit ajugaasussat pingasut kikkuunissaanik naatsorsuinerini. Ukaleq Slettemark sisoraatini nammakkiuppai. Så skal vi over med skiene i bilen herovre. Utaqqineq tusagassiortunik oqaloqateqarnermut atorneqarpoq. Distance i dag. Hvordan gik det? Det gik rigtig godt, og jeg synes, jeg løb godt, fordi der var godt føre, og mine ski var gode. Ullormut unammisimanerit anaanalu qimerloorpagut. Om 2 minutter er den klar. Han ringer. Anaanaa aamma sungiusaasuujutigivoq. Jeg prøver at skille trænerrollen og morrollen, men uanset hvad, så er jeg glad. Anaanaaneq sungiusaasuunerlu immikkoortinniarsarivakka, qanorluunniilli nuannaaqaanga. Utaqqineq siunissamut isiginermut atorneqarpoq. Lige meget hvad for en placering jeg nu havde fået, så er jeg glad, fordi jeg gjorde det bedste, jeg kunne. Qanorluunniit inissikkaluaruma nuannaassaanga. Sapinngisannik ajunnginnerpaamik ingerlavunga. Allatut iliorsinnaanngilanga. Ilaatigullu ajunnginnerpaamik ingerlaniarneq aamma naammattarpoq. Bye. Du vandt. 3 minutsinik 1 sekundimillu siullioqqissaarluni kina kuultinnassimanersoq qularutissaanngilaq. Jeg har det godt. Det er en dejlig Ajunngilanga, misigisaq nuanneqaaq, ilungersuutigisimasammi angusaqarfiummata. From Greenland, Ukaleq Slettemark. Ja, maannakkut pulaartoragut Ukaleq Slettemark Arnaalu Uiloq Slettemark tamassa. Ja. Tassa ilisimatitsissutigissavarput apersorneqarnerat danskisut ingerlassammat kingusinnerusukkut Dorthe nutserumaarpaa. Yes. Ukaleq, siullermik pilluarit. Qujan. Ja, ja. Du har indtil videre vundet to guld. Hvordan er det? Det er rigtig fedt. Ja. Du er en del hurtigere i forhold til de andre. Hvordan har du trænet, siden du er så meget hurtigere i forhold til andre deltagere? Altså, jeg har været ude at træne flere gange om ugen, men stadig, eller både mens jeg har boet her, også når vi har boet i Norge. Ja, okay. Uiloq, du er Ukaleqs mor og er hendes træner. Hvordan er det at træne sin egen datter? Ej, der er nogle udfordringer med det, kan jeg mærke, og vi har bare efter et stykke tid besluttet, at når vi træner, så er jeg træner, og så er hun atlet, og når vi er hjemme, så er jeg mor, og hun er datter. Ja, og det har fungeret fint. Dejligt. Og du er jo en veteran inden for langrendsløb, og du har vundet masser af medaljer. Og hvordan har du trænet din datter? Altså, jeg har egentlig prøvet at lade hende være med til så mange forskellige sportsgrene som muligt, fordi jeg tror på, at i den alder, der er det godt at være alsidig. Så hun har fået lov til at vælge lige præcis, hvad hun har villet, og jeg har egentlig opfordret hende til at prøve alt muligt andet også. Selvom at langrend, det ligesom er det, der er mest herinde. Og så, ja. Ja. Ukalip eqqaavaa ajugaalluni nuannersuusoq. Taavalu sapaatip akunneranut arlaleriarluni trænertarsimalluni, tassa sungiusarluni nunatsinni Norgemilu. Anaanaata eqqaavaa unamminartarsimasoq panini qanoq sungiusassallugu. Taavalu angerlarsimaffik taavalu timersorneq immikkoortinniartarsimavaat, taannalu ingerlalluarsimavoq. Taavalu arnaata unamminernut allanut aamma nassartarsimavaa. Taavalu ingerlaqqippallaartigata Ukaleq unammisoq takusaqarfigissavarput. Ukaleq Slettemark, Greenland. 22-minngaanneersup. Pami 40 Simon kaajallakkiartornermi qanoq oqassuunga, qanillinerusimavaa siulini. And the last rated in the juvenile female category with bib number 23 is Nana Woodick from Alaska. Aallarpoq Ukaleq Slettemark, Kalaallit Nunaanninngaanneersoq. Taakku pissanganalaarput. Isiginnaartut amerliartorusaarput. Ja, tassa takusinnaavarput uani ullumi piallarnermi unammersuataartut. Og Ukaleq, hvordan er det at gense dagens begivenhed? Det er sjovt at se, hvordan jeg selv går på ski. Og du har ikke haft mulighed for at øve selve skydningen, men alligevel fik du ramme på de fleste. Hvordan kan det være? Det sidste år, vi boede i Norge, der gik jeg til skiskydning en gang om ugen. Og så har jeg slet ikke trænet på metal i 3 år nu, for det første fordi, at vi ikke har haft nogen af de der, ja, af skydeskiverne. Og så de skiver, der lige er kommet, eller der skulle være til AWG, dem måtte vi ikke skyde på, fordi at de sagde, at vi kunne ødelægge dem. Så første gang jeg skudt på metal i 3 år, det var der i mandags sammen med kronprinsen. Så. Ah, hvordan var det? Det var sjovt. Ja, skydningen gik ikke så godt, men det var sjovt stadigvæk. Okay. Og Uiloq, hvad siger den stolte mor? Ej, jeg er stolt af hende. Hun har helt klart en bedre, hun skyder bedre end det, jeg gjorde. Så jeg synes, det er sjovt at se. Altså, i dag var der simpelthen så meget vind, og det var meget udfordrende. Det kunne man også se på de andre udøvere. Det var, man skal skrue på sigtet, når der er vind, og når alt afhænger af, om der er vind eller ikke. Og vi skruede vel mellem 10 og 12 knip, og det er meget. Det er rigtig meget. Det er, altså, vinden kan give så meget forskel på 50 meter med en 22 kaliber. Og der skal man så skrue efter det. Og jeg kunne se, der var nogle af de andre udøvere, De fik ikke skruet, og de havde fem bom. Så jeg er egentlig ret tilfreds med, at vi klarede at få skruet os ind, sådan så at hun kunne ramme. Fordi der er forskel på, man skyder altid geværet ind om morgenen, inden konkurrencen, og så må man følge de der røde vimpler i forhold til, hvordan de ligger, og så skal man ligesom skrue på geværet. Okay. Det er jo meget teknisk. Og Ukaleq, hvordan skal du fejre dagen? Jeg skal bare slappe af og hvile til i morgen. Hvad skal du i morgen? Der skal jeg også løbe igen. Der er det sandsynligvis fællesstart. Okay, det bliver spændende. Ja, Ukaleq Uiloq, qujanarujussuaq takkussinnaagassi. Ja. Taava illit nutserilaasaatit. Ja, suu. Una Ukalip takugamiuk ullumi sisorarnini takullugugooq nuannerpoq. Imminut takulluni eqqumiilaarpoq. Taava Norgemi sapaatip akunneranut seqquusartarluni sungiusartarsimavoq. Taava maanga pigami sungiusarsimanngilaq ukua unammiffissat sequminnissaat kissaatigineqannginnami kisianni ajugaalluarsimavoq. Taava anaanaa arnaa tulluusimaartorujussuuvoq taalugooq Ukaleq anaanamininngaanniit aallaallaqqinneruvoq, seqqullaqqinneruvoq. Taavalu Ukaleq ullumikkut unnuup sinnera qasuersaassaaq aqagumullu unammeqqinnissaminut nukissaminik katersilluni. Ja. Massakkullu nunatsinni kuultiinnattunik siullersaat Tone Fisker kiisami ullumi kuultiinnattassaani tiguaa. And first place gold, tusaasitti, goes to Team Greenland, Tony Fisker. 149.5 centimeters. Tony? Now let's all stand for the national anthem. Take your hats off, please. Nuanneq. Assut nuannerluinnarput. Tulluusimaarnassaaq. Ja, aamma uani soorlu ajugaasimalluni inuiattut erinarsuuterput appikkanga aamma attortinnaanngitsuulaartarunnanngitsoq aamma takorloorsinnaassavarput. Ja. Massakkut sanngusaarluni sisorarnermut saassaagut, taakku ullumikkut ullugissaarpallaanngillat. Taakkumi ullumikkut medaljaannanngitsoorput. Sisorartartut ima timersorneq nalunngilluarpaat. Taamaakkaluartoq sanngusaarluni sisorartartut nunatsinneersut ullumikkut ullugissaarpallaanngillat. Uggornalaartumik uagut ullumikkut medaljaannanngitsoorpugut siullermeernermi tammikkamik amerlalaartut kalaallit. Kisianni nuanneqaat. Sanngusaarluni sisorartartut ippassaq ullugissaarput. Nunatsinneersummi marluk tassaasut Qooqu Chemnitz Berthelsen aamma Mathilde Juliane Lynge ujaminnakkamik. Vi har tre. Måske lidt, måske fire. Nuanneqaaq. Taamatut angalat imaluunniit sisorartuutigut angusaqarneri nuanneqaaq. Ullumikkut ulloq angusarissaarfiuvallaanngikkaluaq silagippoq, aaqqissuisullu nuannaarput. Inuit nuannaarput, ullumikkut aamma seqinnerami assut nuannerpoq. Allamiortuut nuannaartorujussuupput, seqinnernerani aamma nuannaaqataapput. Nunatsinneersut ullugissaarpallaanngikkaluit uku ullugissaarput. Sangusaarnermi nunanut allanut unammisartunut sungiusaasoq Tuparnaq Kreutzmann tamassa. Ullumikkut ujamminnattoqanngilaq, suna peqqutaasinnaava? Ajoraluartumik imaluunniit inissisimagami. Soorunami ulloqartaratta aamma nuannerpallaanngitsunik unammisartuulluni. Nalaatsorlugu unammisartuutikka tamarmik, tamangajammik, matalianut qanissinnaasut ullumikkut ingerlanerluttooramik. Kukkullutik imaluunniit sisunerlullutik, orlullutik assigisaanillu pigamik. Taamaammat ullumikkut mataliannanngitsoorpugut ajoraluartumik. Taamaakkaluartoq, ukua medaljiannanngitsoornissi qanoq nikallussutigivissiuk? Naamik, aamma ila tulluusimaartorujussuugatta imatut angummakkamik, ila anden gennemløberikkamik soorunami. Første gennemløbimi ajutoorrateriarlutik anden gennemløberiarmata. Ima, piffissaq takusinnaagatsigu angummalluta. Ilatsinni aamma nalimmassaraangatta angusinnaagaluarlutigit. Taamaammat nikallussutiginngilaq qujanartumik. Aamma oqaloqatiginikuugakkit sungiusaasoqatigalu, qanorsuunniit angusarissaanngitsigigaluarpata unammisartuutigut tulluusimaarumaaratta. Angusaat maani ataasiakkaat atorluarumaaramikkit aamma unammeqqissaguni tullissaat. Aqagu parallelslalom tassa marlukkaarluni sangusaarnermut unammisoqassaaq. Tassani qanoq neriuuteqarsinnaavagut? Tassani neriuuteqarsinnaavusi soorunami medaljiannassalluta. Kisianni soorunami parallelslalom immikkuullarikkami imannak marlukkaarlutik sukkaniullutik sisorartaramik. Siulliusorlu kisimi ingerlaqqittarluni. Arlaatigoortumik ataaseq unammisartoq kukkoriarpat. Arlaannilluunniit orluguniluunniit ingerlatinik peertussanngortussaagami. Taamaammat isumaqanngilaq sukkanerpaaq ajugaasussaasoq. Taamaammat tassuunartaatigut sukkanerpaajusoq ilimanarsinnaanngilaq ajugaanissaa. Tuparnaq Kreutzmann, qujanaq periarfissaqarfigisinnaagatsigut. Ilissilu. Massakkut sisorarnermiit nerrivimmi arsaarnermut saassaagut. Tassa kalaallit peqataatitaat nerrivimmi arsaartartut 40-riarlutik unammipput sulilu ajorsaratik. Taannalu nuannaarutigineqaqaaq tulluusimaarutigineqarluarlunilu. Nuummi Ilinniarnertuunngorniarfiup timersortarfiani unammiuaarnerit ingerlanneqarput, kalaallillu angusarissaaqaat. Suli ajorsinngilanga. Qanoq ippa? Nuanneqaaq. Illimmi? Suli ajorsinngilanga. Nerrivimmi arsaararluni unammiuaarnerit marlunngormat aallarnerneqarput. Aqagulu pissartanngorniutivinnerit ingerlanneqassapput. Kalaallillu angusarissaaqaat. Kalaallit pisarnermiittut piareersarluarsimallutik taakkupput. Kalaallit ataaserluunniit, suliluunniit ataasiarluni ajorsanngilaq aamma. Ingerlalluartorujussuuvugut. Arctic Winter Games aallartinngilaattaanni kalaallit nerrivimmi arsaararnermi peqataatitassaat Sisimiuni sungiusarneqarput. Sisimiuni sapaatip-akunnera sinnilaarlugu sungiusarnerminni sungiusartilluarneqarput aammalu tamaasa ajoquteqarisinnaasaat suliarisimavagut. Aamma takusinnaavarput qanoq massakkut ingerlalluartigisoq. Angusarissaartullu uterfigeqqeriarutsigit. Illit aamma nuannaarpit ajugaagassi? Ja. Nuannaarpunga. Allatigulli aamma kalaallit angusarissaarput. Nerrivimmi arsaararluni unammiuaarnerni kammalaataalluarsimanini aamma pissuserissaarluarsimanini pillugu Melissa Larsen immikkut saqqarmiunnatsinneqarpoq. Fair play. Ullormut pissuserinnerpaaq pissarsiarisartagaq. Qanoq misiginarpit taamaattumik tunineqarluni? Nuannerpoq. Takutilaarsinnaaviuk? Ai. Kusanaq. Unamminerillu amerlasuut ingerlanneqareerput. Ippassaq ataasiakkaarnera singlet ingerlappagut, ippassaq unamminera 70 ingerlappagut. Ullumikkut marlukkaarnerat ingerlatissavagut, ullumikkut unamminerat 68 ingerlattussaavagut. Sungiusaasullu Niels Nielsenip massakkumut kalaallit angusaat tulluusimaarutigai. Ajunngitsupilorujussuupput, suli ajorsartoqanngilagut, assullu taanna tulluusimaarutigaarput. Ja. Suli maani unammipput. Ja. Nerrivimmi arsaartut unammisartut Melissa Larsen, Ingeli Petersenilu tikilluaritsi. Suli ajorsanngivissimavussi 40-riarlusi unammisimavusi. Nunami allaminngaanniit unammisasi pikkorippallaannginnami imaluunniit ilissi kakkarujussuaannannginnassi? Unammillertigisartakkagut russit maanga tikinngitsoornikuugamik. Taava imaat. Unammisagut sinneri unammillerpallaarneq ajoratsigit. Taava ingerlalluarpugut. Ingerlalluartorujussuuvusi taamaammat. Ingeli, illit maannamut unamminitit nammineq qanoq nalilissagukku illit qanoq nalilersinnaavigit? Siullermik unammeqqaarama aallartinnerlulaarpunga pissangalluta. Sinneri ajorunnariartuaarput, artornarunnarisat. Arctic Winter Gameseqarnissaanut ukioq manna qanoq piareersarnikuutigivisi, soorlu sapaatip akunneranut qasseriarlusi sungiusartarpisi? Sapaatip akunneranut, maanga aallaliulluta sapaatip akunneranut ilaanni ullormut ilaanni pingasoriarluta sungiusartarpugut ilaanni, kisianni ilaanni friilaartarpugut ullormut ataaseq. Okay. Nalunngilara tassa Niaqornaarsummi tassa maanga Nuummukarpusi. Niaqornaarsunni tassa imaattoq. Sumi sungiusaraangassi? Sumi sungiusartarpisi? Atuarfimmi, atuarfiup inersuaani. Aa. Tassa taanna sungiusarfissallugu ajunngilaq. Ja. Melissa, illit saqqarmiuunnassimagutsit tassa kammalaataalluarsimanerit pissuserissaarsimanerillu peqqutaalluni. Sugavit una? Ima, asuki immaqa naluara qanoq iliorsimanerlunga kisianni maluginiarneqarsimavunga. Illiuinnaraluarputit. Ja. Qanormi taamatut saqqarmiulerneqarluni ippa? Nuannerpoq. Nuannerpoq. Suu. Qanormi siunissaq eqqarsaatigissagaanni, imaattoq qanormaa, nerrivimmi arsaartarnissarsi suli takorloorpisiuk siunissami bordtennis-iinnartassallusi? Suu, uanga taama takorloorpara kisianni ilimanarpoq. Atagu, naggataatigut misillaarsinnaavara bordtennisseqatigiit, una kammalaataalluartoq, misillaarlara bordtennisseqatigalugu. Naata ajunngeqaat. Torrak, qujanarujussuaq, imaallaat Arctic Winter Gamesseqataalaarpunga aamma. Ja, ja. Tassa maannakkullu timersuummut allamut saassaagut. Aputisiuserluni ullumi ooqattaarasoqarpoq, ila taannami taavaana suna. Ila, ila. Ja. Qanormita ila isikkoqarpat, atagu takulaariartigit. Qisunnik saviminertaqassanngippunngooq, qisunninngooq tamarmik sanaajussapput, piininngiinngooq saviminertaqassanngillat, bordmålinik qileruserlugit. Specialiulaarput. Suu, alutornarpoq assut. 41 til bane 11. Niviarsiaqqani, nukappiaqqani nukarlerni Aiden Adil Jukorniminngaanniit aallaaniarluni inissippoq. Sorlermut. Bane nummer 11. Anersaartornaarunarnermut. Taamani apparujoor. Anernertik apparseqqaartaarpasikkamikku. Suu. Siulliup niorsimavaa. Kiamma. Aiden. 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 Taava tassa. 43 til bane 8. Aamma ima. 42 til bane 4. Tulleriisungaannarlutik taassuma malittaani nukappiaqqani nukarlerni Alexander McMahon taavalu Joshua. Alutornavipput. Taamaalluinnarpoq. Massakkut kulturikkut aliikkusersuinermut saassaagut. Tassa Ilimmarfimmi Arctic Winter Games unammisitsivoq atserlugu AWG Got Talent. Massakkullu suleqaterput Pipaluk Høegh Ilimmarfimmiittoq attaveqarfiginiartussaavarput. Pipaluk, massakkut Ilimmarfimmi AWG Got Talentimi unammeqataavit? Aap. Naamik, unammeqataalinngilanga, kisianni tassa 19-it unammeqataaniarlutik nalunaarsimapput nunanit qanoruna arfineq-pingasuninngaanneersunit. Taava aaqqissueqataasoq ujalaariartigu ikaniippoq. Tassa ikaniippoq Malu Josiassen Samuelsen. Aajuna nassaarivara. Hej Malu. Unnummut suut takuneqarsinnaassappat? Tassa erinarsortoqallattaarluni nipilersortoqarpoq. Taavalu qitittoqarluni. Massakkumut qanoq igaagit? Nuannersorujussuuvoq, aatsaannguaq nukappiaraq pattagiarama pikkorissuarluni. Nuanneq. Aamma suut tusaavisi? Massakkut aamma erinarsorpoq tuluttut aamma nammineq ima qanormaa deres eget sprog. Ilitsoqqussaaralugu oqaasii atorlugu nammineq erinarsortoqarpoq aamma. Taava sooruna AWG Got Talentertitsisusi? Tassa ima Arctic Winter Gamesi International Committeeminngaanniit piumaneqarsimagami. Taava piareersarpugut maani Ilimmarfimmi ima maaniitsinniarlugu. Kikkut tamarmik aggersinnaapput? Ja, tassa aggerusuttut aggersinnaapput. Qassinut naammassissangatippisigit? Qulit eqqaani naammassissapput aamma angerlartussaagamik unammigiartut maanna. Qujanaq. Taava massakkut naliliisussat tassa doommerit ornilaassavagut. Aajungalu Anne Berthelsen tusarnaarsuataarpoq. Hej Anne Berthelsen. Naliliininni suut immikkut isiginiassavigit? Assigiinngitsut paallannarsinnaasut uanga pikkorissusaat soorunami aamma piginnaaneri takulaariarlutigit naliliinersarput tassani aalajangiiffigissavarput. Massakkumut qanoq igaagit peqataasut? Pikkoreqaat tamarmik pikkorissuarput. Piginnaanilinnut ulikkaarput. Ja. Qujanaq. Takusinnaasatsitut inupparujussuit maaniipput. Makku takoriarutsigit. Yukoniminngaanniit, Team Nunavik Quebeciminngaanneersullu. Ilisarnartorpassuusimassapput nunanit allaninngaanneersut. Kisianni aamma allanik imaattoq sammisassaqartitsisoqarpoq maani. Tassa ikani takusinnaasatsitut. Naa, meeraq ikiorpaa. Jakob Peter Enoksen allunaaqattaarnermut ilinniartitsisoq. Sooruna taamaaliortitsisusi? Una allunaaqattaarneq Kalaallit Nunaanni inuit siuligut allunaaqattaarnermik nassaarsimammata. Taanna tammatsaaliorniarlugu qanoruna takutipparput. Taava imaattoq kingusinnaaq aamma Arctic Winter Gamesimut allunaaqattaarnernik unammisalernissat imaattoq sulissutigivarsi? Suu, tassa allunaaqattaarneq kalaallit qanga ukiuunerani piniarfiuinnartillugu, issilluartillugu illup iluani nukitik paariinnarniarlugit pinnguaatitut unammisutillu atortagaat Arctic Winter Gamesimut ilanngutsinniarlugu sulissutigaarput. Massakkut takulaariartigu qanoq ikiuisarnersutit? Uppatsinnut nakkartillugit. Taava, ukua krydserlugit. Aap, assut, ukua imaattussaatit. Taava, uleriaannissaatit. Assut. Aamma, assut, ui. Ulorianarpasikujuppoq. Tassa nakkarnaveersaartussaq allunaasaminngaanniit taava Periutsit assigiinngitsut 75 uunga qaqineqarsinnaapput kiisalu sukangasuunngortinneqarsinnaalluni taava periutsit assigiinngitsut 75. Taava imaattoq piumasut ammaanngarsinnaapput uuttoriartorlugu. Ilaana tassa kikkunnulluunniit ammavoq, allaaseq qaqerusuttut. Taava AWG Got Talentimut uteqqeriarutta Aayin qittassuataarpoq. Uu, pikkorik. Aayinnga takusinnaavarsi. Pattaapput inuit nuannisarpasillutik. Tassa pissanganassaaq kina ajugaassanersoq. Unnuup ingerlanerani paasinarsissaaq. Maanngaanniit qujavugut. Nuannivipput. Uu, taava Pipaluk qutsavigaarput taamatut Ilimmarfimmiit aamma ima tusagassilaarsinnaammatigut. Tassa ulluni makkunani kulturikkut sammisaqartitsinerit ullumi illoqarfitsinni assut pikialaartitsillualaagipput. Massakkut aliikkusersuinermik imaattumut angallassinermut saalaariarta. Suu. Arctic Winter Gamesertoqarnerani kajumissutsiminnik suleqataasut timersortullu kisimik ulapputinngillat. Nuummi Nuup Bussii aamma ulapeqataapput, tassa ullumikkut akunnerni 20-ni bussit assakaasui ingerlasarput. Ilumut. Ja, taakkununngalu ilaavoq suleqaterput Nuno Isbosethsen. Nuno, illit akunnerni 20-ni suli nuinngilaq. Aana. Aap. Nuno, illit akunnerni 20-ni busseqataanngikkaluarlutit. Nuup Bussini sullissisut qanoq suleriaaseqarpat? Naa. Tassa attaveqarniarnerput ajoquteqalerpoq. Kisianni takusinnaavarput bussiniittoq, suli bussit assakaasui ingerlasimapput. Suu. Ja. Ja. Tassa taanna uani aatsaat tusarfiginiartussaagaluarparput tassa Nuunup bussini angalaarujoqataanera. Ja. Tassa ulluni makkunani Arctic Winter Gameseqarnissaanut bussit arlallit Nuummut tikisinneqarnikuupput. Tassa Arctic Winter Gamesimi tikeraartorpassuit inuppassuit amerlaqimmata aamma illoqarfimmi angallanniarneqarnerat aamma taanna pissanganartorsiortitsilaarsinnaasarmat inuppassuummata assartugassat. Suu. Nuno, atagu misileqqilaaratsigu. Nuno, tusaasinnaavisigut? Aap, tassa oqarnitsitut nammineq bussinik ingerlaarpugut. Tassa Arctic Winter Gamesertoqarnerani aamma bussit atorluarneqarput, ullaakkut sisamanut, ullaasakkut sisamanut aallartarput, unnukkullu aqqanernut unillutik. Tassa bussit arfinillit atorneqarput, bussillu 19 tiimit taamatut ingerlasarput, inuit 2200 missaanniittut angallattarlugit. Nuup Bussiininngaanniit aana issiaqatigivara, Naana, 2200 allamiorpassuillu. Taamatut qanoq ippa kulturerpassuit ingerlattaqattaarlugit? Assorsuaq alutornarpoq. Inuiaqatigiit allat naaperarlugit. Bussertitsisuulluta tamatta, tassami amerlanerit tassa ingerlatsinikut assorsuaq aamma alutorivaat. Qanuttut pissusilersortarpat inuusuttut? Inussiarnersorujussuupput, aamma qujaniartartorujussuupput busseraangamik. Taanna taamatut. Aap, tassa aamma maani bussi ingerlagatta orlussanngilanga. Issiaqatigivara. Hello, Mike. Where you come from? I'm from Anchorage, Alaska, and pretty much ride the bus every day, and it's a great way to meet new people. And I really enjoy my stay here in Greenland, and I think a lot of people here are very nice. The people, is it nice? Yes, they're very polite, and we pretty much greet each other every day. Thank you. Do you like to stay in Greenland? Yes, I'm enjoying my trip in Greenland, but the weather's a little cold, but it's still very enjoyable. Aap, tassa maanngaanniit oqaatigisinnaavara aallarpugut Nuup Qeqqaninngaanniit, massakkut Qinngorpumiippugut, Qinngorpuminngaanniit KNR-ip studianut uteqqippugut. Nuno qutsavigaarput. Imaallaat aamma Nuno busseqattaartakulaarparput. Ja, suu. Massakkut tassa timersuummut Arctic Sports taanna massakkut tassunga saassaagut. Tassa ullumi unammissutigineqartut ilagaat Alaskan High Kick. Taanna, taakkuani nunatsinnit peqataatilatta ilagaat Ittukusuk Heilmann, Anne Mikaelsen aamma Tony Fisker. Taakkulu ullumi unammipput. Aja. Minutsiinnanngorpoq. Portussuseq tukeriarnissaa. Massakkut Ittukusuk pingajussaarluni 1 meter 83 isimmikkialerpaa. Portussuseq qaangertaqattaarpaa. Tassuuna Alaskan high kick periarneq imaannaanngitsukasiuvoq timi tamaat qangattartittussaagami nioq ataaseq paaralugu. Attorpoq, attorpoq. Yes. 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 Sinnaasarput. Anne Mikaelsen aappassaannerluni perialerpoq. Aamma Tony Fisker siullermeernermini errorpaa. Anne Mikaelsen. Tassa aatsaat dommerinik ilanngullugit siunnersorneqarpaani. Aamma malunnartarpoq assut isiginnaartut nipiliulaarninnguusunik tamarmik koncentrererniarnermi ajoqutaasarami. Taava imaassinnaavoq aamma Anne Mikaelsen. Ai, taanna tassa kusatsikkaluarpoq. Teknikkia maannamut ilikkarpaa. Nuanniippoq aasiit. Ja. Ullumikkut immikkut ittumik pulaartoqarpugut. Ilumut pissanganaq. Ja, kinami taila. Tassa. Kuluk. Kuluk, ullumikkut qanoq ippit? Kuluk nuannaartuaannarpoq. Tassa Kuluk qanormaa ussersuunnartuugami imatut oqaluttuunngilaq. Puupputasi aamma puisiugami. Kuluk, nunatsinniit ajugaasoqaraangat qanoq iliortarpit? Nuuat. Inuit ilinnut nuannarinnittut naapikkaangakkit qanoq ittarpit? Immaqa eqittarsimassavatit imatut. Imaluunniit imatut. Ja, suu. Torrak, Kuluk pajuk. Ja. Kuluk uterfigeqqissaarput ullumikkut Angajulianeq Sandgreen aamma Katrine Lindenberg timersuutinningaasiit misiliipput ullumikkut Angaju iluatsitsinerluni. Aap, ullumikkut kiisami timersuut uannut tulluarnerujussuaq timersuut atortussavarput. Tassa ullumikkut Dene Games sammisussavarput. Takusinnaavarsilu massakkut GUX aulaaniippugut, massakkut nikorfaqatigiivara. Alfred, qaaniarit. Alfred, nunarput sinnerlugu Dene Gamesimi timersuummi sungiusaasartuuvoq. Alfred, ullumikkut suna timersuut pinnguaatiginiarpit? Ullumikkut misilissavara fingerball. Fingerball. Tassa qanormaa? Qisertamminneq. Ja, ja. Unamminnginninni kississerluarnissaa uanga pingaartippara, tassa uagut unamminissaq assut pingaartikkakku. Sukataassaagut timersortartorpalaarneq takutilluarlugu. Kississileraarlunga, okay? Qamallu qamaniippoq, qamani. Kissassertunga peqattaarunnaaraarit. Ja, qujanaq. Torrak. Tuumi. Ja! Tassa sukataarneq, timersortartorpalaarneq, sukataarneq takutippara. Isumaqarlunga nukittunerusoq. Alfred, tassa. Taamaattumik sukataarneq aamma takutitsilluarnerummat ajugaanissaq pingaarnerpaanngilaq. Sukataassuutit. Alfred, nunatta sinnerlugu sungiusaasartoq. Takutitsilluarpoq sukataarluni. Kisianni ataasiinnarmik ajugaasoqartussaammat ajugaavunga. Hej, qujanarsuaq. Hej, ajunngilaq, qiimaannarit, taava, takuss. Ajugaatilaariga ullumikkut. Nallinnarnermut. Tikulaarsi. Utertinneq ajuleqqaja. Ale. Ha? Naamik, tassa pissartaannaalluta immitsinnut avitseqatigiilaartugut. Ima pingaaruteqarami ilisimasat aamma pissartanallatut avitseqatigiittarnissaq. Taamaattumik eqqaamassavarsi sukataarlunilu aalajaakkaanni angusassaq annertoqaaq nukiuvoq. Sumut, taa, suulut. Oh. Yes! Ja. Imaallaat fingerpull misililaarparput. Suu. Kuluk, illit fingerpullerlutit misilinnikuuiuk? Naamik. Naamminngooq. Naa. Misilissavarput. Suu. Kuluk, illit aatsaannguaq angajup fingerpullernera qanoq igaajuk? Ajugaasimaarpoq. Assorujussuaq angajuk. Kiisami ajugaavoq. Kiisami ullut marluk ajorsaqattaarnikuulluni ullumikkut angajuk ajugaasukassaavoq. Ja. Ja. Kuluk, tassa Facebookilli takusarsimassavaat selfieqatigineqaqattaartartoq. Una tassa Arctic Winter Gamesip maskottia. Immaqa uaguttaaq selfieqatigilaaratsigu. Ja, ja, ja. Uagut selfiertariaqarpugut. Ii. Selfie, selfie. Naak, aana. Ii. Sådan. Ja, torrak. Ja. Ilissi aamma selfiersimassavarsi uagulli. Ja, ja. Jep. Massakkut tassa Kuluk maaniiginnarallarusukkuit uani kisiat takusaqalaassaagut. Ja. Tassa nunatsinneersut qanormita ingerlappat maannamut. Ja. Atagu skærmersuaq takoriarutsigu. Maannakkut nunarput arfineq-pingasunik kuultinnassimavoq. Taava aamma arfinilinnik sølvinassimalluni, arfineq-pingasunillu bronzinasimalluni. Katillugit ullut massakkut tassa pingajussaani 22-nik ujaminnassimapput. Kuluk, qanoq ippa? Medalje 22. Ja. Ii. Suu. Ajunngilluinnarpoq maannamut taava en, to, tre, fire. Ja. Sisamaattut sisamaagallarpugut. Ja. Alaskarmiut suli siuttuujuarsinnarput taakkua 89-inik ujaminnassimallugit. Tullersortaallutik Yukon, Alberta North, Kalaallit Nunaallu. Kuluk, uani takoriarutsigit, Kalaallit Nunaat normu fire-raavoq. Kalaallit Nunaat normu etsinngorsinnaava AWG ingerlanerani suli? Taamaattumik kalaaleqatigut sukataassapput, sukataassaagut, sukataassaagut. Ilumummi. Aqqa. Ja. Taamaappoq. Ja. Tamakkuupput unnummut takutissinnaasagut, aqagu siusinnerulaartukkut arfineq-marloqeqqa aallartissaagut. Unnuk manna naggasiutigissavarput snowboardertartoq Jonas Strømsted, ullumi kuultinnalluni ujaminnattoq. Unnummut qujanaq, aqagu takuss. Jonas Strømsted from Greenland. Jonas Strømstedilu nunatsinninngaanniit normu etsinngorpoq 89 pointinnillu angusaqarsimalluni.